अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja 14 tarík Januari 2025. Aijjar hóbor óilde ziín niki Mog bagiye dóri dóriyóre loigiyói goi de héttun duizon mori giyé goi de híinor hóbor faiyí de híinor babote. Ar Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika loiyóre Rohingyar zaga zomin ziín asé maldol iínoré kobza gorédde híinor babote. Ar Folostin odda Israilor dormiyani mari razinama óibar héndilla uggúa entezam ór hoódde yían odda ar Amerikar oinor babote hoiyúm buli acá gorír. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará Arkan kobza gorér buli hoiyóre fúañti fúañti Rohingya koum ziín niki asé, itaráre edda hótom gorí féler, kintu tará din bodin Rohingya koumoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulúm ottasari ókkol gorédde héçe oziranit gorát asé. Ar ziín átiyar doijjé de fathi ókkol baade military council loi taalukat asé buli hoi hoi Butidongottún becá-becí Rohingya ókkol dóriyóre loigiyói goi. Endilla ziyán Butidongor Kepiodong buli hoiyóre fara asé, yíanottúno endilla becá-becí Rohingyar fuain ókkol dóriyóre loigiyói goi, kintu endilla héçe bútottún ekzon ARSA loi taalukat asé buli hoiyóre dóijjil de híba golot sábet óiyore honó dhilla ítattún thiañ foicá loiyóre eri donor baade ítar torfóttún hóbor faa zadde duwá Rohingya ziínor nam niki ekzonor nam Abul Foiyaz, bafor nam Rofik, híbaré yar 10-20 din age Mog bagiye baijjati baijjatiyóre mari félaiyé. Mari félanor hóbor híanoré goto hailla híbar uggúa fúañijja niyoli aiccé de híbar torfóttun hóbor faa giyé. Aró ekzon zibar nam Imam Husen, bafor nam Abdur Rahman, híbaré yar der mac age Mog bagiye baijjonor zoriya e duror mare mori giyé goi, dabai ocud no fonor zoriya. Yíanolla ze báiyain niki mori giyé goi, hítaralla hás goríyore dua goríbolla híbar fúañijjar torfóttun dorhás goijjé. Ar ziín Mog bagir aiccó keñor mare asé, itaráre Mog bagiye din bodin endilla becá-becí zulúm ottasari gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol tarár ziyól hánar mare kessú át theng haçi félaiyé, kessú endilla lasar ói giyé goi, kessú lori sori no farer, ar kessú endilla hái dai no fariyóre mosibot zargoi, ar kessú biyarame adá foronne zargoi, endilla zulúm ottasari ókkol jahannamor garar mare raikké fán gorí Mog bagiye Rohingya koumor ziín niki fuain ókkol dóri dóriyóre loigiyé goi, itaráre endilla zulúm ottasari ókkol gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Rohingyar maiyafuain dóri loigiyé goi, itaráre endilla Mog bagir ze dhoóñr dhoóñr asé, hítarar rumor mare rakíyore, endilla maiyafuain híinoré mone hoódde héndilla goríyore estemal gorér buli hoiyóre yó hoór. Yián hotá fúniyore becá-becí ocánti lagi, koumor muntu no hoibólla sailé yó, kintu bordac gorí no fariyóre onorár muntu házir gorá zar. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya koumoré gaye thénge áte fare zulúm gorédde gorér, ar siyasi polisi loiyóre Rohingyar zaga zomin cisbis ziín asé, iínoré yó endilla torika banaiyóre hár mikkáttun kobza gorí féledde Rohingya koumoré zomin sára, gór sára ar dec sára banaibár tarár kucíc ziyán asé, yiánoré lagatar jari raikké dé yiánoré yó dahá giyé. Ar Arkanor bútore ziín niki Rohingya koumor zaga zomin ókkol asé, iínoré Mog bagiye torika banaiyóre kobza gorér ódode 2017 no aitíl tiyóre Mog bagir torfóttun endilla tarár zibá niki kucíc asé ibáre lagatar raikké. Ar military councilor torfóttun endilla bicí deri foijjonto óiye dé ham híanoré kamiyab gorí anédde zibá niki nozoriya torika asé, íbaré ódode Mog bagiye estemal goríyoré 70% foijjonto Ruáingar zaga zobinoré Ruáinga ókkolottún hári loi ziín Buddhist dormo Mog asé, itaráre gosái. Ar Mog bagiye 2017 lóti 2025 foijjonto zedún niki Ruáingar zaga zomin, ham, horos zedún asé, iínoré hás goríyoré kobza gorér, ar kessú kobza gorí no faillé saf diyoré endilla bola zuri átor thíp loiyoré endilla átiyaror bol loiyó gorédde asé. Ruáingar femili ókkol ziín niki asé, itará górottún niyoli oinno mikká zaibólla yó saf der, baade hítarar cisbis ziín asé, iínoré yó Mog bagiye kobza gorér, ar ebbar híinoré de féledde nái. Ar ziín niki endilla kobza goijjé dé gobá ókkolor hoó mutabek, Mog bagi ziín asé hítara Ruáinga koumor kamiyab óde rasta beggílinoré bon gorí félai, tuáñra kamiyab óiba de endilla rasta añára dahái diyum buli hoi endilla lalsi diyoré farattún niyalai IDP kemp banaiyóre rakí farar maré ar ebbar góilto no de, noiya zaga banai de, ar noiya zaga de yíanottú ar ebbar Arkanot lamai de, endilla gorí goríyoré noiya zagagánoró girós táki no fare, furan zagagáno hárai féle, endilla gorí gorí Ruáinga koumoré Mog bagir torfóttun endilla fiçor uottú alsó de dahá za. Ar Ruáinga koumoré endilla gúrai diyoré yó gorér, baade saf diyoré yó gorér, ziín Mog bagi asé, itará Ruáinga koumoré bútottún, bútor gúa ziín niki koumor bútore, Ruáinga koumor bútore endilla milmilat zettót nái, milmilat nái de híanoré átiyar hísafe Mog bagiye estemal gorí tarár moksódoré hásil gorér. Hon torikale hásil gorér hoódde gilé, Mog bagi ziín asé ítara Ruáinga koumor kessú farar maré lalsi ola ziín niki endilla óicoiyómua bonibolla, tabbe bonibolla, ar farar information ókkol oinno mikká besoiya ziín asé, itaráre farar zimmadari ókkol di, taráre bála zindigir lalsi ókkol diyoré, endilla dhoilla bodhoilla gúrai di, nizor zati ziín niki Ruáinga koum asé, iínor uore ódode Ruáinga koumoré estemal gorí, Ruáingar zaga zomin, mal dolot iínoré hótom goré. Ar héndilla ziín tabbe ókkol asé, itará yó hátkana faida fadde hísafe nizor koumoré zulum goittí no báfe. Ar héndilla kessú hálot ókkolor maré becadiya Ruáinga ókkole hítarar gúrai diya híinoré buzíyoré no gorédde óite gilé, bola zoriya átiyaror bol loiyoré dómki di sacúk ókkolor maré héndilla thíp lo yáto sain loiyoré taráttun zaga zomin hári lo, ar kessú nái, tuáñrattú de héndilla eçé de tákibar rasta nái, héndilla óile tuáñrare rasta gorí di, héndilla hoi tuáñrar security safety dibolla, tuáñrattú oinno decót zon bade ar rasta nái, yíanolla tuáñrattú Malaysia zodde óite gilé añára rasta gorí diyum, edún odún thiañ diya foribó, héndilla hoiyóre gúrai di Ruáinga ókkoloré gór sára zomin sára banai féle. Ar kessúre hórai no faredde óite gilé thiañ di óile tarár zaga zomin gór nize kobza goríyoré Ruáinga híinoré Arkanottún sáf gorí oinno decór maré foóñsaibolla Mog bagiye toiyari goré. Baade ar kessú héndilla practically saádde óite gilé Mog bagir ehón ziín niki ham ókkol gorédde híin, yar age Bormar hókumote héndilla gorí aiyédde zibá niki nozoriya asé yar agor, híbattún aró hóraf goríyoré insáni hókor hélaf Mog bagiye ham ókkol gorér. Ehónor thaimor maré hás goríyoré Ruáinga koumor ziín niki zaga zomin kobza goijjé dé asé, iínoré Mog bagiye arekbar Mog zati ziín asé itaráre gosái der, héndilla military yó kobza goillé yó tará Mogoré tarár dórmo olaré gosái dito, ar kessúre gosái nodileyó híin hókumotor séñgot mare buli hoi, ódde Ruáingga ókkolóre keriya diyóre endilla zaga zomin ókkol becá-becí alsó óiyoré keriya háiye diyó asé, ar híinoreyó túmtiya Ruáinggar tabbé ókkolé lofelaitó. Baade yiánor mazé Ruáingga koume becadiya zentará niki lekáfora goijjé, Ruáinggar yut, burá fulic ziín asé iín no, Ruáinggar yut ziín asé, itará iínoré buzíyoré Ruáinggar zomin, gór, bari, iman, izzot, hár ekkán cis, maa bóinaindóre edda tarár háwala gorí diya foredde, iínoré buzíyoré, hás goríyoré Ruáingga koumottún muúmikká zaibar endilla honó rasta nái, cúde bana Mog bagiré juab doon baade nizor zaga zomin, nizor maa bóinain, nizor izzot, nizor iman basanor mazé átiyar dóriyoré wafes mukabela gorón baade ar honó rasta nái buli hoiyóre endilla murubbi ókkolé hoór, kintu hoileyó sóiyi estep loibolla beggín muúntu nuaiyé. Kiyólla hoilé ziín átiyar dóijje dé fathi ókkol asé, itará yó nizorgín nize hoódde añára sóiyi, baade activist leader zentará kualar, itará yó hoódde añára gorídde híin sóiyi, añáragín añára barí, baade ziín niki milaibólla media ókkol asé dé, itará yó hoódde tuáñra beggín miló, añára gorídde yían sóiyi. Toi zar zar fóte tete sóiyi ódde degile moloi ókkole hoódde añárar zagar mazé añára sóiyi, mastor ókkole hoódde añárar zagar mazé añára sóiyi, zar zar fóte tete sóiyi ódde degile Ruáinggar koum muúmikká kiyá nozar, niti ódde zulum aró bec gorí kiyá hár, yián ekkán sual aiyé dé héçe, ekkán ham, zar zar ham tete gorór, mili zuli nogorór, beggúnor moksod óilde Arkanor azadi, Ruáingga koumor zulumottún bason, bidecót zaiyé goi dé híinoré wafes nizor zominot anon. Beggúnor moksod yián dé hísafe, e moksod yiánolla buliyóre beggúnottún mili zuliyóre sóiyi estep maronnan beca beci zoruri dé yiánoré yó dahá za. Yián óilde Arkanor Ruáinggar babote. Baade kessú bidecór hóbor ó onorár muntu házir gorá zar, ziín niki Israil edda Folostinor dormiyanor mazé aijja 15 mac foijjonto héndilla larái ókkol soledde héçe. Beca beci héndilla Israili ókkole filin loi hámla gorí Folostinor pablik ókkol mari felaiyé, ar larái híbar babote tíya goráibolla uggúa razinama goríbar acá ar razinama goríbar rasta dháke aiccé buli hoiyóre Amerikar torfóttun elan goijjé dé dahá zar. Ar razinama goríbar híba mazé mazóttu tíyai asé dé Amerika, Ijip, Katar, e tinnán dece dormiyani tákiyóre mamela iínoré tebilor mazé hál goríbolla buliyóre héndilla honó ekkán nozoriya ar truce ibá gorónor mazé ekkán óibo dé híanor acá dahá zar, beggúnor razinama bonedde héndilla dahá zar, eén hoiyóre Amerikar torfóttun elan goijjé dé dahá zar. Ar ziín niki Amerikar hás nomainda ókkol, Hamasor hás nomainda ókkol Kataror mazé goto hailla giyé, Amerikaró hás nomainda giyé, ar aijja arekbar hoódde mamela iínoré hás goríyoré razinama óibolla tebilor mazé ham óibo dé yían hás goríyoré rasta dahá zar buli hoi Amerikar National Security Advisor Jake Sullivan hoóde ibár torfóttun CNN ore hoiyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Hamase dóri loi giyé dé héçe 98 zon foijjonto asé, héçe tin borak gorí dui borak foijjonto ziyata táibo, eén hoiyóre yó acá gorér. Ar zibá niki Amerikar President Joe Biden asé, íte Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu loiyóre goto fóoru hás goríyoré híinor babote mocowara goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki razinama óiye tará ódde ibár mazé zibá Israilor Channel 12 buli hoi asé, ibár torfóttun endilla razinama ibá finalize goijjé dé tinnúa stage or uore. Ek lombor or mazé Israilor hókumotor torfóttun 50 zon foijjonto Folostini ziín ziyólor kedi ókkol asé, iínoré niyalai diya foribó. 50 zonor mazé 30 zon zindigi bórolla ziyól maijjé dé héndilla kedi eri diya foribó. Baade Hamasottún Israilor ziín niki maiyafuain fulic ókkol dóri loi giyé goi, soldier maiyafuain dóri loi giyé goi, iín ekzonor fisé 50 zon eri diya foribó, héçe 30 zon zindigi bór ziyól maijjé dé héndilla. Baade ódode 30 zon foijjonto Folostinor ziyólor keidi ókkol eri diya foribó, ziínor mazé gura fuain, baade biyarimma, maiyafuain, fottí uggúa Israilor pablik dóri loi giyé dé héndillar bodola. Israilor uggúa pablik eri diya goiddé óite gile 30 cúa Folostini eri diya foribó. Israilor uggúa military eri diya hén goiddé óite gile uitarattún 50 zon eri diya foribó. Endilla uggúa razinama óiye, baade ódode Israilor torfottún ziyán niki Filadelfi buli hoiyóre koridor asé, yáni ekkada zura dóil mikkama zagar, ziyán niki Gaza da Ijiptor dormiyani mara asé dé zaga yíanottúno Israilor fous ókkol tuli lizongói. Dusra lombor mari, 16 din foijjonto razinama mutabek laraire tíya goráiyore, ziínor mare tará dormiyani mare hotábattára hoibó, ziín civilian ókkol eri dibo dé, ar baki asé dé soldier ókkol iínor babote hotá solibo. Tin lombor mari, ziín niki deri foijjonto tife dé héndilla ekkada razinama ziínot mocora goríbo alok uggúa Hamas baade Gaza mare hókumot goríbo dé uggúa hókumotor babote, baade ziín niki Gaza mare manúic ókkol arbar táki faribó dé híinor babote alok goríyore hon torika loiyore banaibó iínor babote. Aró ekkada Israilor torfottún razi óiye dé ziín niki doindake aiccé dé héttun 1 miliyon Folostini ókkol wafes uttor dhákiyo zai faribó, ziínore international community ttún security check goríyore wafes uttore zai faribó buli hoi endilla uggúa razinama óiye dé yíanoriyo dahái. Ar ekzone dua goró, endilla razinama óileyo Folostine ekkada azad fafan ar duniyar mare zedún niki duk fadde manúic asé, iíno azadi mare fafan, fúañti fúañti Ruáingga ókkoleyo azadi fafan. Baade Amerikar mare diba uggúa niki ehón oin dórer. Ibár mare Amerikar hár ekkada technology borbad zargói, honókkada hamot nuaiyér, oinore niyai nofarer, tará filing loiyóre, faní mari, ges mariyóre niyaibolla kucíc gorér, kintu niyai nofarer. Los Angeles ziyán asé, yían odda furi giyégói, baade ehón California mare becá beci dhoóñr dhoóñr zaga ókkol furi zargói, yá oin aró baribár. Héndilla boiyaror andecá bicí asé buli hoiyóre hoór, héndilla aró kessú zaga ókkolóre héndilla górottú niyalaiyóre manúic ókkol oinno mikká sára dibolla hotá hoódde yíanoreyó dahá zar. Ar tará technology baade hár mikkár kucíc ókkol goríleyó kamiyab noór, oin aró zeto óto bicí dór de hísafe ehón musolman ókkol hás goríyoré ulama keram ókkol zaga hínor mare lizaiyóre azan diya bade yíanoreyó dahá giyé, yíanolla Allaye zodi saá de óite gile oin yíanoré ek saator bútore niyai fare de, yíanolla Allar taakot, Allar modotolla buliyóre Amerikaye ziín niki ulama ókkol asé, ítararé lizaiyóre Kuran talawot gorábar ar dua gorábar ar azan diya bade yíanoreyó dahá za. Zendilla kafer taakot ola óibo goi, Allaye zodi ó héng hoódde óite gile hían hámaka ói zaibou, bonok héng hoilé bon ói zaibou. Yían Allar hókum, ar Allar hókumor baare Allar dóil honó uggúa taakot ola nái de yían Allaye, yían becá bicí Allar taakot yían duniyaré ar kafer ókkolóre dahái de yíanoreyó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Lagatar muntú saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.